Kerajaan Allah boleh hadir dalam tempat ini. Urapi Tuhan, urapi hamba yang hanya bisa dalam terbilang diurapi Tuhan hadir pada malam hari ini. Sekali lagi kami mengambil alih tempat ini di dalam nama Tuhan Yesus. Biarlah Bapa kasih, biarlah kasih, kemuliaan
Setia
dan bersorak-sorai bersama saya berkata, amin. Shalom, kita masih berdiri. Saudara, kita akan siapkan hati kita untuk beribadah firman Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Aku sembah, aku sembah, aku sembah.
to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to. Mari sama-sama angkat tangan saudara untuk Tuhan, katakan I sing praises. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be Terima kasih Bapak. The Bible says, Alkitab berkata, where two or three gather in my name, saat ketika dua atau tiga I will be orang with them. berkumpul bersama-sama dan aku ada di tengah-tengah mereka. already the Spirit of God is in this place. Dan Roh Tuhan sedang ada di tempat ini. I see Jesus is walking around. Dan aku melihat Yesus sedang berjalan-jalan. Father, thank you. mengelilingi. You do what you want to do in this place. Dan inilah waktu di mana Tuhan akan melakukan. I believe today is a special day in their life. Dan aku percaya bahwa hari ini adalah hari yang khusus di dalam hidup mereka. Whatever situation they are in, Dan apapun situasi yang mereka sedang hadapi, God is going to restore everything. dan Tuhan akan memulihkan. I see the Spirit of God says, Dan aku melihat Roh Tuhan berkata, that's the only reason I brought you here. dan ini hanya satu alasan aku membawa kau Today ke is tempat your ini. day. Hari ini adalah harimu. In Jesus' name I pray. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amen. Amin, amin, amin. Amen. Amin. It's a joy to be in this place. Sungguh suatu sukacita bisa berada di tempat ini. So thank you so much for having me again. Thank you so much. Ya, terima kasih banyak kepada Ibu Nini dan para tim yang sudah mengundang saya untuk kembali lagi melayani di tempat ini. How many of you seen me before? Ada yang bertemu dengan Pastor Timothy, boleh angkat tangannya. Sebelumnya, Okay, nobody else. nggak ada yang kenal. man. This is the second time I'm here. Ini adalah yang kedua kali saya berada di tempat ini. Amen. The first time when I came to Indonesia, Itu pertama kali saya datang ke Indonesia, it was in the month of January last year. yaitu bulan Januari tahun lalu. During January, the moment I got down from airplane, Nah, saat ketika saya baru turun dari pesawat, one pastor came to pick me up.
seorang pendeta datang menjemput saya. On the way, I saw many posters, many pictures on the way. Dan dalam perjalanan saya melihat begitu banyak poster-poster. It was during the time of elections, presidential elections. Pada waktu itu mau pemilu presiden ya. tahun So lalu. I asked the pastor what's going on. I don't even have any idea what's going on. Nah saya waktu itu tidak mengerti apa yang terjadi. Saya tanya pendetanya apa sih yang So terjadi. pastor told me presidential elections are happening. Dan pendetanya menjawab bahwa akan ada pemilu presiden And- bulan Februari. And I was praying on the way while going. Nah saat ketika itu saya sedang berdoa pada waktu dalam perjalanan itu. Suddenly I saw a poster, I saw a picture. Dan tiba-tiba saya melihat yaitu gambar poster. And the Spirit of God told me he's going to be the next president of Indonesia. Ya, pada waktu itu Roh Tuhan berkata, yaitu Pak Prabowo waktu itu ditampilkan bahwa ya, dia akan menjadi presiden kita berikutnya. I don't know what is his name, I don't know what is his name. I just told him, number 2 candidate, he's going to be the next president. Nah, saya tidak kenal beliau dan saya tidak tahu namanya, tapi saya berkata nomor 2 So, itu the akan next day, menjadi anggota menjadi There is a presiden. big ministry in, called Mahanaim in Jakarta. Nah, pada waktu itu saya juga melayani di Mahanaim di Bekasi. While I was preaching in the church, in the ministry, Saat saya sedang berkhotbah di pelayanan itu, and the Spirit of God told me very clearly, this is going to be the next president. dan Roh Tuhan begitu jelas mengatakan kepada saya bahwa Pak Prabowo itu akan menjadi presiden. So in front of everyone, I prophesied he's going to be the next president. Nah di depan banyak orang saya bernubuat bahwa beliau akan menjadi presiden berikutnya. And we know what happened after the month he came into the position. Dan yaitu setelah itu kita tahu 1 bulan kemudian Pak Prabowo menjadi presiden. Maybe if I was not right at that time, that was the last time I'm coming to Indonesia. Nah itu adalah tahun lalu ya, waktu pertama kali saya datang ke Indonesia. Amen. But Amen. I'm here third time. Nah ini adalah yang ketiga kali saya datang ke Indonesia. Why am I telling this? Mengapa saya mengatakan memberitahu kepadamu ini? When God speaks a word, Ketika Tuhan berbicara He will confirm. dan Dia pasti menggenapi. I believe God has something to say in this place today. Dan saya percaya juga bahwa Tuhan akan berbicara sesuatu pada malam hari ini. As a man of God, I prophesy. Dan sebagai hamba Tuhan saya bernubuat, If you are ready, kalau kau siap God is about to do something great in your life. dan Tuhan akan melakukan sesuatu yang besar dalam hidupmu. Amen. Amin. So it's good to see you all. Can you turn to your neighbor and say, good to see you? Berikan salam kiri kanan, berkata sungguh baik bertemu dengan Bapak Ibu sekalian. Come on, tell to 5 people, good to see you. Ya, minimal 5 orang ya, salami dan berkata sungguh baik bertemu dengan. Amen. I come from India. Saya datangnya dari India. Nehi. Nowadays, there is a lot of persecution is happening in India. Nah, hari-hari ini begitu banyak penganiayaan terjadi di India. But in midst of persecution, God is doing amazing things in India. Di tengah-tengah penganiayaan, Tuhan itu melakukan hal-hal yang mengagumkan di India. I believe these are the end times we are living in. Nah, saya percaya di mana kita sekarang hidup ini adalah akhir zaman. The Bible says in the end times, the power of enemy is increasing. Nah, dikatakan di dalam Alkitab bahwa pada akhir zaman kuasa daripada roh jahat itu terus ditambah-tambahkan. If the power of enemy is increasing, do you think Holy Spirit will keep quiet? Apakah ketika roh jahat itu terus ditingkatkan, apakah Roh Kudus itu akan diam saja? Hello? Halo? Hello? Are you with me? Apakah masih bersama dengan That's the saya? reason the Bible says, Oleh karena itu adalah alasan Alkitab berkata, in the last days, pada hari terakhir I will pour out my spirit upon all the flesh. dan aku akan mencurahkan rohku atas seluruh yaitu manusia. That means the Artinya Holy Spirit power is more powerful than the power of enemy. Artinya bahwa Roh Kudus itu lebih berkuasa daripada roh jahat. Amen. Amen. In the end time, the church glory should be revealed. Dan pada akhir zaman kemuliaan gereja itu harus
ditampilkan. So I will share one example what happened in India. Nah, saya mau memberikan contoh apa yang terjadi di India. In midst of persecution, Di tengah-tengah penganiayaan, there is one church in North India. dan ada satu gereja di India Utara. In entire village there was only one church. Di dalam India Utara itu hanya ada satu gereja. All the villagers, they were all the time planning how to destroy the church and eradicate the church from this place. Nah, seluruh desa-desa itu merencanakan untuk yaitu menghancurkan gereja So ini. every day they're planning, and suddenly a person who goes to the church, he died suddenly. Nah, mereka itu merencanakan. Tiba-tiba seorang jemaat yang datang ke gereja itu tiba-tiba mati. So all the villagers, they thought taking this as an advantage to eradicate the church. Jadi seluruh orang-orang desa itu berpikir ya ini adalah alasan untuk yaitu menghancurkan gereja. So they thought they carry the dead body and keep it inside the church and blame the church. Nah, mereka berpikir mereka akan bawa mayat ini dibawa ke dalam gereja dan yaitu menghancurkan gereja ini. So all the villagers, they carried the dead body, Nah, seluruh yaitu penduduk desa itu bawa carried near the ini, church. bawa mayat ini ke gereja. As soon as they put the dead body inside the church, Saat ketika segera mereka taruh the dead body rose up. mayat ini di gereja, tiba-tiba mayat ini bangkit hidup. All the villagers, they started running away saying, ghost, ghost, ghost. Nah, seluruh penduduk desa itu lari terbirit-birit. Mereka berkata, hantu, hantu. After some time they realized Tapi setelah beberapa waktu mereka menyadari there is power inside the church. bahwa ada kuasa di dalam gereja. Now all the villagers, they believe in Jesus. Nah, sekarang seluruh penduduk desa itu percaya kepada Yesus. Amen. Amin. One miracle can bring thousands of souls to church. Satu mujizat itu bisa membawa yaitu ribuan jiwa-jiwa yang baru. Amen. Amin. God is ready to fulfill His desire through us. Dan yaitu Tuhan itu siap itu menggenapi yaitu di dalam hidup kita. Most of the time we pray, Banyak kali kita berdoa, but we are not getting answers. tapi kita tidak mendapatkan jawaban. What is the reason? What is the right kind of prayer? Nah, apa alasannya? Jenis doa seperti apa? I'm going to talk about the right kind of prayer Saya mau berbicara to tentang receive everything. Saya mau bercerita tentang jenis doa untuk menerima berkat. You know, when you go to a shop, Kalau engkau pergi ke toko, when we buy some things, ketika engkau membeli sesuatu, shopkeeper asks us money, right? pastikan penjual itu minta uang kan? You know, if you come to India, Kalau kau pergi ke India, there is a currency. ada mata uangnya. Currency in India is called rupees. Mata uang India itu rupiah. Currency in Indonesia is different. Tapi mata uang Indonesia If you itu go to beda. America, the currency is US dollars. Kalau ke Amerika, mata uangnya US dollar. You know, there is also a currency in heaven. Nah, engkau juga harus tahu bahwa ada mata uang juga di sorga. Hello? Halo, Like, is there anything free in this world? apakah ada yang gratis di Halo? dunia ini? Nggak No. ada. Everything comes with a cost, Jadi semuanya itu with a price. harus ada harganya. Amen. Amin. Even the same thing, if you want to receive a blessing or if you want to receive something from heaven, there is a currency you need to pay. Sama. Kalau kau mau mendapatkan sesuatu dari sorga pun harus ada mata uang yang harus kau bayar. Nothing is free in heaven also. Dan juga nggak ada yang gratis di sorga juga. So what is the currency in heaven? Jadi apa mata uang di sorga? Faith is the currency in heaven. Iman itulah mata uang di sorga. Amin. Whenever you speak a faith word from your mouth, it's a currency in heaven. Jadi apapun yang kau ucapkan dengan kata-kata iman lewat mulutmu itu adalah mata uang di sorga. Amen. Amin. Every faith word which comes out of your mouth is a currency in heaven. Jadi setiap kata-kata iman yang keluar dari mulutmu ini adalah nilai tukarnya di sorga.
Most of the time, Banyak kali we believers, kita seorang percaya, our prayer is still in the Old Testament. doa kita, gaya kita berdoa You know, seperti perjanjian in the Old lama. Testament, Moses was praying, Di perjanjian lama Musa juga berdoa, Lord, if you have mercy, please come with me, Lord. Moses was begging and pleading for mercy. dan Musa juga berdoa seperti begini, Tuhan berbelas kasihanlah kepadaku. Old Testament prayer is always begging Lord for mercy. Jadi perjanjian lama doanya itu selalu mengemis, meminta-minta. But in the New Testament, Tetapi di perjanjian as a baru, new covenant believer, sebagai orang-orang percaya if you perjanjian open baru, Matthew chapter 28 verse 20, kalau kau buka di dalam Matius 28 ayat 20, the Bible says, Alkitab berkata, Jesus says, Yesus berkata, I will be with you till the end. Aku akan menyertai kau sampai pada akhir zaman. Amen. Amin. The Bible also says everything we need in life God has given us already. Dan Alkitab juga berkata, semua yang engkau butuhkan di dalam kehidupanmu telah diberikan Tuhan kepadamu. If you open 2 Corinthians chapter 4 verse 7, Di dalam 2 Korintus 4 ayat 7, the Bible says Alkitab berkata there is a treasure hidden inside this earthen vessel. bahwa ada harta yang terpendam, yang tersembunyi, yang ada di dalam tubuh kita. Hello. Halo. Can you read it in bahasa in your Bisa language? baca di dalam 2 Korintus 4 ayat 4 verse 7. 7. Ya, 4 ayat 7 dikatakan, tetapi harta ini kami punyai dalam bejana tanah liat, supaya nyata bahwa kekuatan yang melimpah-limpah itu berasal dari Allah, bukan dari diri kami. Amen. Amin. Everything we need in this life is hidden inside of us. Bahwa semua yang engkau butuhkan di dalam kehidupan ini itu ada tersembunyi di dalam hidupmu, di dalam dirimu. Money is hidden inside of you. Uang juga tersembunyi di dalam Health is hidden inside of you. kesehatan juga tersembunyi di dalam But diri. only question how to bring it out. Tapi pertanyaannya, bagaimana ini bisa dibawa keluar? That's the biggest challenge we have. Itu adalah tantangan yang besar di See, dalam the kita. Old Testament prayer, many times we pray, we seek God for mercy and we pray sympathy prayer. Dan di dalam cara doa orang perjanjian lama itu selalu doanya itu ngemis-ngemis, doanya itu selalu minta belas kasihan, doa simpati. Most of the time we want to cry, Lord, please give me money, please give me health, Lord, please. Banyak kali kita ini nangis, Tuhan tolong aku, berikan uang kepadaku. We think if we cry a lot, heaven will show us some sympathy. Dan kita berpikir bahwa kita nangis banyak, sorga itu akan memberikan simpatinya. Yes, we cry because God has done amazing things. With thankfulness we cry to God. Kita ini berdoa karena kita ini mengucap syukur apa yang telah Tuhan lakukan, kebaikan Tuhan yang Tuhan lakukan di dalam hidup kita. But not if we need something we cry. No. Bukan kita butuh sesuatu terus kita nangis, ngemis-ngemis kepada Tuhan. Amen. Amin. In the Old Testament, if you see, Moses was pleading, God, please come with me, Lord, if you have mercy upon me. Seperti Musa berkata, Tuhan berbelas kasihanlah, bermurah hatilah kepadaku, mari datang sertai aku. But in the New Testament, for example, Tetapi di dalam perjanjian baru, maybe you're going on a work. Maybe you're going on a work. Mungkin kau pergi dalam perjalanan. Maybe you're going on a car. Mungkin kau pergi dengan naik mobil. Maybe you're driving a bike. Dan mungkin engkau sedang mengendarai sepeda If motor. we were in the Old Testament, we should beg God to come with us. Tapi kalau kita berdoa dengan perjanjian lama, kita ini selalu minta-minta, ngemis-ngemis. But Jesus said in the New Testament, Tetapi Yesus berkata di dalam I will perjanjian be lama with you all the time. bahwa aku selalu menyertai engkau setiap waktu. As a new covenant believer, Sebagai orang percaya for perjanjian example, baru, we are going on a car, engkau pergi dengan mobilmu, we should say, kita harus berkata, thank you Jesus, you are coming with me. terima kasih Yesus, engkau
engkau datang bersama dengan aku. Amen. Amin. If you open 2 Corinthians chapter 1 verse 20, Di dalam 2 Korintus 1 ayat 20, 2 Corinthians chapter 1 verse 20, 2 Korintus 1 ayat 20, the Bible says, Alkitab berkata, everything is yes and amen. dikatakan semuanya itu ya dan amin. Amen. Amin. Everything we need for this life. 2 Korintus 1 ayat 20, bukan Kolose ya. 2 Korintus 1 ayat 20. Ya, sebab Kristus adalah ya bagi semua janji Allah. Itulah sebabnya oleh Dia kita mengatakan amin, Amen. untuk memuliakan Allah. All we need in this life, God has given us already. Dan semua yang kau butuhkan di dalam kehidupanmu, Tuhan telah berikan See, semuanya. I'm trying to tell you something very important. Saya berusaha untuk memberitahu kepadamu sesuatu yang sangat penting. New covenant prayer is totally different from the old covenant prayer. Doa orang percaya perjanjian baru sangat berbeda dengan perjanjian lama. For example, you get up in the morning. Kalau kau pagi-pagi bangun, You know, every morning devil comes to do something in our life. engkau tahu ya, setiap pagi si iblis itu nungguin kamu untuk melakukan sesuatu kepadamu. Every day morning he comes freshly, he want to do. He want to torture us. Dan setiap pagi dia tunggu engkau, yaitu dia mau menyiksa engkau. So the moment he comes, he'll start thinking what to do, how to torment them today. Dan setiap pagi dia datang begini mikir, gimana ya aku akan siksa orang ini, aku akan hancurkan orang ini. You know, because Jesus has already crushed the head of devil, Karena Yesus sudah menghancurkan kepalanya si iblis, he cannot have any idea what to do to you. dia gak punya ide untuk melakukan sesuatu kepadamu. Come on, listen to me carefully. Dengarkan baik-baik. Now, how he is getting ideas every day? Dia tidak bisa dapatkan ide apapun juga. Come on, let me tell you, let me explain. Izinkan saya jelaskan. So he comes in the morning, Dia datang pagi, he will be thinking how to torment him or her every day. bagaimana ya dia mau siksa laki atau wanita. So maybe as soon as he'll get up in the morning, Jadi saat dia lihat ya, kau bangun pagi-pagi, see, I want you to listen to me carefully. dengarkan You get baik-baik. up in the morning, Kau bangun pagi-pagi, maybe there is little weakness in your body. mungkin pagi-pagi itu kau merasakan ada sedikit kelemahan di tubuhmu. Satan is waiting what to do. He is thinking. Nah, si iblis itu lagi nungguin nih. As the children of God, Sebagai anak you Tuhan, have weakness in your body. kalau kau punya sakit kelemahan di The tubuh, moment you open your mouth saat ketika kau buka mulut and say, dan berkata, maybe today I am sick in my body. iya, kau berkata begini, mungkin ya hari ini aku sakit, Maybe today I have fever in my body. mungkin hari ini aku demam. The moment you say this, Saat ketika kau buka mulut mengeluarkan Satan kata-kata, says, yes, oh, I should give you sickness. Take it, he will say. nah, si iblis itu berkata, ya, aku akan berikan kepadamu sakit, aku berikan kepadamu demam. Hello? Halo, Are you with me? masih bersama dengan Our saya. mouth is very powerful. Mulut kita ini sangat berkuasa. Satan doesn't know what to do to us every day, but we give ideas to Satan. Setan itu tidak punya ide karena udah dihancurkan kepalanya oleh Yesus. Tidak punya ide. Tapi saat kita mengucapkan kata-kata yang negatif, dia tangkap itu, dia berikan itu kepadamu. Hello? Amen? Amen. But as a Christian, as a believer, the moment you get up in the morning, Sebagai orang percaya, sebagai orang Kristen, perjanjian baru, setiap kali kau bangun pagi, even though you have little sickness, little weakness in your body, walaupun kau rasakan ada kelemahan di tubuhmu, but you open your mouth and say, nah kau buka mulutmu dan berkata, the Bible says, let the weak say, I am strong. nah, Alkitab berkata, biarlah yang lemah berkata, aku kuat. Amen? Amin. You open your mouth and say, I am so healthy today. Nah, kau buka mulutmu dan berkata, aku kuat, aku sehat. The moment you say this, Satan will run away. Saat ketika kau mengucapkan ini,
Hello? Halo. Heaven responds to the faith words. Dan sorga itu meresponi In the- kata-kata iman yang kau ucapkan. In the new covenant, God has given us everything already. Dan perjanjian baru, Tuhan itu telah memberikan semuanya apa yang kau butuhkan. You may ask, Pastor, we need money or business. How? Nah, mungkin kau bertanya, Pak Pendeta, kami butuh uang, kami butuh bisnis, bagaimana? If you open 2 Corinthians 8 verse 9, Kalau kau buka di dalam 2 Korintus 8 ayat 9, 2 Corinthians chapter 8 verse 9, 2 Korintus 8 ayat 9, the Bible says, kita berkata, He has become poor dan dia menjadi so that miskin, we can be rich. sehingga kita bisa menjadi kaya. Hello? Amin. It is already done on the cross. Nah, dia telah lakukan di kayu salib. As a new covenant believer, how to receive the blessing? Dan sebagai orang-orang percaya perjanjian baru, bagaimanakah engkau mendapatkan berkat itu? That's the reason Bible said, let the poor say, I am rich. Nah, oleh karena itu Alkitab berkata, biarlah yang miskin mengatakan aku kaya. Amen. Every blessing in this life, everything is in your mouth. Dan semua berkat di dalam kehidupanmu ini, itu semuanya ada di mulutmu. Amen. Amen. Everything. For example, you get up in the morning. Jadi contoh, kalau pagi-pagi bangun, See, most of the time, devil wanted us to talk opposite, like negative words. dan kita ini seringnya mengucapkan kata-kata yang berlawanan ya, yang negatif. Maybe you get up in the morning, Mungkin pagi hari bangun, you open your mouth and say, nah buka mulutmu dan berkata, maybe you go in front of the mirror. dan mungkin kau berdiri di depan kaca, You say, maybe today something bad is coming to me. nah kau ngomong begini, You know what Satan says? Yes, take the bad thing. kau berkata, mungkin hari ini sesuatu yang buruk terjadi padaku. Si iblis langsung tangkap, ya aku akan Satan. kirim yang buruk kepadamu. Satan is very generous to give things. Dan setan itu murah hati kalau memberikan hal-hal yang buruk. But as the children of God, you get up in the morning, you say, Sebagai anak Tuhan, saat ketika kau bangun pagi-pagi dan berkata, even the things are not good in your family, walaupun hal-hal yang tidak baik Many- terjadi di dalam keluarga, many debts in your family, mungkin banyak utang di keluarga, health is not good. dan mungkin kesehatanmu You terganggu, open your mouth and say, dan buka mulutmu dan berkata, today I am so blessed today. engkau mengatakan, aku sangat diberkati hari ini. Amen. You Amen. say money is coming in Jesus' name. Dan engkau berkata, uang akan datang di dalam nama Yesus. Come on, open your mouth and say that money is coming in Jesus' name. Katakan, uang akan datang hari ini di dalam nama Yesus. Job is coming in Jesus' name. Pekerjaan akan datang hari ini di dalam nama Yesus. All in this Christian life, we need to speak by faith. Itu semua dalam kehidupan kekristenan kita harus ucapkan kata-kata iman. Amen. Amin. Are you getting what I'm telling? Apakah engkau tangkap apa But yang saya? most of the time, Tapi banyak we kali believers, we pray in guilty conscience. dan kita ini selalu berdoa dengan itu selalu menyalahkan diri kita. You know, whenever we want to pray, we come in prayer, Dan setiap kali apa yang kau doakan, devil reminds our past sins. si iblis itu selalu ya buat kita ini ingat-ingat yang lama-lama. You want to be very Dosa good. kita yang lama. You want to be very faithful. You want to come in prayer. Saat ketika engkau mau setia masuk dalam doa, Because devil is very cunning. He will remember your past and make you guilty conscious. dan si iblis itu jahat. Dia selalu bikin engkau itu mengingat masa lalumu, dosa-dosa masa lalumu, The sehingga moment- kau merasa bersalah. The moment you are guilty conscious, your prayer changes. Dan ketika engkau merasa bersalah, doamu berubah. You will start begging God for mercy. Dan engkau mulai minta-minta lagi kepada Tuhan untuk kemurahannya, kebaikannya. I want to tell you something. I want to encourage the church. Nah, saya mau yaitu mendorong umat Tuhan hari ini. How many of you know Catherine Kuhlman? Siapa yang tahu Catherine
Catherine Kuhlman? great woman of God. Itu adalah hamba Tuhan, ibu rohaninya Benny Hinn. When Catherine Kuhlman was praying, mighty healings and miracles used to happen. Saat ketika Catherine Kuhlman berdoa, begitu banyak mujizat kesembuhan terjadi. One day, this woman of God fell in love with a business person. Satu hari, Catherine Kuhlman ini jatuh cintrong sama seorang pebisnis. During the time, her ministry stopped. Tapi pada waktu itu pelayanannya berhenti. Ministry wasn't going on. Pelayanannya tidak berjalan. After some days, she realized Nah, setelah beberapa saat dia menyadari the person was already married. She's been cheated. bahwa dia dibohongi sama pebisnis ini karena pebisnis ini udah menikah, punya istri. The moment she knew this, she left him and asked God for forgiveness. Dan saat dia menyadari, dia tinggalkan pebisnis ini dan dia minta ampun kepada Tuhan. And again, she started doing ministry. Dan dia mulai lagi pelayanan. God was using her more than before. Dan Tuhan itu memakai dia lebih dari sebelumnya. Mighty miracles, mighty things were happening in her ministry. Dan pelayanan yang gagah perkasa luar biasa terjadi. One night she went into the presence of God. Satu malam dia datang ke hadirat She was Tuhan. praying, she was crying and praying. Dan dia nangis dan berdoa. Jesus, Yesus, why did you not scold me for what I have done in the past? dia berkata begini, Yesus, kenapa nggak marahin aku dengan apa yang aku telah lakukan di masa laluku? You know what Jesus told? Dan kau tahu apa jawaban Yesus? I don't remember anything. What are you talking about? Aku tidak ingat lagi apa yang kau ucapkan, apa yang kau katakan. Amen. Amin. God, when you come to God and ask forgiveness, Ketika kau datang kepada Tuhan minta ampun, He doesn't remember your past. dia nggak ingat lagi yang masa lalumu. Amen. Amin. But most of the time, enemy want to be us to be in guilty conscious. Tapi si iblis, si jelek itu, si jahat itu selalu datang, yaitu membuat kita mengingat-ingat dosa lama kita. Amen. Amin. Today I want you to come into conscious of sin. Dan hari ini saya mau membuat engkau semuanya tersadar. Amen. Hallelujah. Haleluya. Most of the time when we pray, Banyak kali ketika kita berdoa, how do God expects us when we are praying? bagaimana Tuhan mengharapkan kita saat kita berdoa? If you open John chapter 20 verse 21, Ketika kau buka di dalam Yohanes 20 ayat 21, see, I want you to listen to me carefully. dengarkan baik-baik. Shall I shock you? Saya All akan your mengajarkan prayers, semua doa-doamu, Father is not listening any one of your prayers. Bapa itu tidak mendengar doa siapapun juga. Hello? Halo. Did you translate correctly, Pastor? Iya. Father, right? Yes. And let me explain. Izinkan saya jelaskan. Every time you say Father, Setiap kali kau berkata Bapa, hello? Every time you call Father, setiap kali kau panggil Bapa, you know what Father says? apa yang Bapa berkata? Maybe for example, he's turned this side. Mungkin Bapa itu sedang berbalik ke Come on, belakang. somebody call Father. Come on, somebody shout Father. Coba ya panggil Bapa. The moment you say Father, he said, yes, Jesus, tell me. Dan segera dia berkata, ya Yesus, beritahu saya. Hello? Halo. That means Artinya, every time you call Father, setiap kali kalau kau panggil Bapa, Father sees Jesus in you. Bapa itu lihat Yesus yang ada di dalam dirimu. Hello? Halo. Every time that's the reason we need to be conscious like Jesus all the time. Oleh karena itu kita ini harus sadar terus setiap waktu seperti Yesus. You know, most of the prayers, why God is not listening, because you're conscious about yourself all the time. Kenapa? Yaitu Bapa itu tidak dengarin doa-doa kita. Either in guilty Karena conscious, kau cuma sadar cuma untuk dirimu sendiri. or you're conscious. Atau, sorry Pastor, Either in guilty conscious or you're conscious. yaitu apakah itu kesadaranmu merasa bersalah atau
yaitu tentang dirimu. John chapter 20 verse 21. Di dalam Yohanes 20 ayat 21 Now dikatakan, Jesus says, maka kata Yesus sekali lagi, as the Father has sent me, I am sending you. damai sejahtera bagi kamu, sama seperti Bapa mengutus aku, demikian juga sekarang aku Amen. mengutus kamu. Amin. All important thing we need to know in this life. Bahwa yang penting di dalam kita tahu di dalam hidup ini, The most important thing, more than a prophecy, yang paling penting lebih daripada more than a healing, daripada kesembuhan, for you need to know who you are in Christ. engkau harus tahu posisimu, siapa dirimu di dalam Kristus. The moment you know the truth, Ketika engkau tahu kebenarannya, truth will set you free. dan sorry Pastor, Truth will set you free. kebenaran itulah akan memerdekakan engkau. Amen. Amin. If you open Colossians chapter 1 verse 26 and 27, Kalau kau buka di dalam Kolose 1 ayat 26 27, the Bible says there is a mystery, it was hidden from ages and generations. ya dikatakan begitu ada misteri pada zaman dulu. Now it is revealed. Nah sekarang The disingkatkan. mystery is Christ in us, the hope of glory. Katakan misterinya adalah Kristus itu ada di dalam kita, itu adalah pengharapan di dalam kemuliaannya. Hello. Amin, haleluya. When you realize that Christ is living inside of us, Saat ketika engkau menyadari bahwa Kristus itu tinggal di dalam dirimu, this is the most important thing you need to know in this life. bahwa ini yang paling penting yang kau harus tahu bahwa di dalam hidupmu, All these days as we are living in this earth, yaitu sepanjang hari kau hidup di bumi ini, if you go to John chapter 14 verse 20, di dalam Yohanes 14 ayat 20, and the Bible says, kita berkata, on the day you will know, pada harinya kau akan tahu, that means one day we all will know, dan satu hari kita akan tahu all the days while we are living on this earth, bahwa seluruh hari di mana kita hidup di dunia ini, Jesus was in us, bahwa Yesus itu ada di dalam, Father was in us, Bapa itu ada di dalam, Holy Spirit is in us. Roh Kudus juga ada di We dalam all together one Spirit. dan kita semuanya dalam satu roh. Hello. Halo. That means, Artinya, for example, contohnya, if I am walking, kalau saya berjalan, you know, I'm consciousness all the time that Christ, I and Christ are one. jadi engkau harus bayangkan ya, kalau engkau sedang berjalan, You know, engkau harus sadar bahwa aku dengan Bapa, dengan Yesus, dengan Roh Kudus itu adalah satu. you know what happens when we are in consciousness as Christ and I are one? Apa yang terjadi ketika engkau menyadari bahwa engkau dengan Bapa, dengan Anak, dengan Roh Kudus itu adalah satu? One day I got a call from one of our believers from our church. Satu hari saya memanggil satu orang percaya di gereja kami. His just born daughter was about to die. Doctors gave 1 to 2 days maximum. Dia baru melahirkan anak 1-2 hari bahwa dokter memberikan vonis ya, So he called and we went to the hospital. dan kami pergi ke rumah sakit. And we know some situations there are cameras inside the ICU ward. Dan yaitu ada kamera di ICU. So as we went inside, Saat kami masuk, we are unable to pray. We were not allowed to pray inside kami tidak diizinkan untuk berdoa di dalam. because when we started praying, they will be asking, "What are you doing?" Dan ketika kami mulai doa, mereka akan bertanya apa yang kau lakukan. So, but we went inside. Kami pergi masuk, We just saw the baby. kami lihat bayi, We just touched the baby, kami jamah bayinya, and we came outside. kami keluar. After 1 hour, Setelah 1 jam, the father called me back. dan ayahnya memanggil saya kembali. He said, "Pastor, after you came and went back, Dia berkata, Pastor, setelah kau datang dan keluar, doctors came for checkup. dan dokter datang mengecek lagi. So when doctor was surprised. Ketika dokter mengecek, dokter itu
kaget. He said, your baby is all right, you can discharge the baby. Dia katakan bayimu sudah baik-baik saja, engkau bisa keluar dari rumah sakit. Amen. Amin. And he said, not only our baby, Pastor, all the babies in the ICU are discharging today. Dia berkata bukan bayi kami aja, tapi seluruh bayi-bayi di ICU itu semua keluar. Amen. Amin. When we are in conscious of who we are in this world, Saat ketika engkau dalam keadaan sadar, mighty things will take place. posisimu, yaitu hal-hal yang See, mengagumkan. God has given us His authority. Tuhan akan memberikan otoritasnya. God has given us His Holy Spirit. Tuhan telah memberikan Roh Kudusnya. God has given us everything what we need in this life. Bahwa Tuhan telah memberikan semuanya yang kita butuhkan dalam hidup kita. If you open John chapter 14 verse 13, Kalau kau buka di dalam Yohanes 14 ayat 13, 14 verses 13, ya 14 ayat 13, the Bible says, kita berkata, if you do great things kalau kau in this melakukan, world, you bring glory to the Father. kalau kau melakukan perkara besar, engkau membawa kemuliaan kepada Bapa. Hello. Amin, haleluya. The Bible says, if you do great things for God, you bring glory to the Father. Dikatakan bahwa kalau kau melakukan perkara besar, My question is, membawa kemuliaan kepada Bapa. Pertanyaan saya adalah, not doing great things, will it bring glory to the Father? kalau kita tidak melakukan perkara besar, apakah kita membawa kemuliaan kepada Bapa? Hello. Halo, Are you with me? apakah masih Yeah. bersama? The Bible says in Isaiah chapter 43 verse 7, we are created to bring glory to our Father. Di dalam Yesaya 53:7 dikatakan kita ini diciptakan untuk membawa kemuliaan kepada Bapa. John chapter 14 verse 13 says, if you do great things for God, you bring glory to the Father. Yohanes 14 ayat 13, kalau kau melakukan perkara besar, engkau membawa kemuliaan kepada Bapa. My question is, Pertanyaan saya adalah, what if you don't do great things? bagaimana kalau kau tidak melakukan perkara besar? You're not bringing glory to the Father. Engkau tidak membawa kemuliaan kepada Bapa. But the Bible says you are created to bring glory to the Father. Tetapi Alkitab berkata di dalam Yesaya 53:7 dikatakan bahwa engkau diciptakan untuk membawa kemuliaan kepada Bapa. Sorry to say this, if you don't bring glory to the Father, why are you living in this world? Jadi kasarnya ngomongnya begini, kalau engkau tidak membawa kemuliaan kepada Bapa, ngapain hidup di dunia ini? This was the question I had for me. Nah, ini pertanyaan yang saya miliki. I was thinking, Lord, if I'm not bringing glory to you, why am I living in this world? Pertanyaan ini datang kepada saya. Tuhan, kalau aku tidak bisa membawa kemuliaan kepada Bapa, ngapain you know, aku God tetap hidup is- di dunia ini? You know, God has given us everything what we need in this life. Oh, Tuhan telah memberikan semuanya apapun yang kita butuhkan di dalam hidup kita ini. Even all the power over the enemy Satan. Dan Dia telah berikan kuasanya kepada kita. But we as a believers, Tapi sebagai orang we are all percaya the time praying. dan sorry, Pastor. We are all the time praying, my children, Dan setiap kali kita my business, ya, my anak-anakku, family. bisnisku, keluargaku. Hello. Halo. This is not we are created for. Nah, ini tujuannya bukan itu yang kita diciptakan. There is something we need to do for the kingdom of God. Bahwa ada sesuatu yang harus kita lakukan untuk kerajaan Tuhan. How much time more I have? Berapa waktu lagi? Finish? Selesai? No. Yeah, continue. Oh, thank you, brother. Thank you, brother. Are you bored? Shall I continue or? Sudah bosan? No. Apa Yes. saya boleh menjelaskan, Wow. melanjutkan? Wonderful. Amen. Hallelujah. Haleluya. I want to encourage the church. Dan saya mau dorong. I want to tell you something very important. Nah, saya mau memberitahu sesuatu yang sangat penting. When the moment you receive Holy Spirit, Saat ketika kau menerima Roh Kudus, God has given us everything we need in this life. dan Tuhan telah memberikan semuanya apapun yang kita butuhkan dalam hidup ini. Holy Spirit is represented as a dove. How many of you know that? Dan berapa yang tahu bahwa Roh Kudus itu gambarannya Yes. seperti burung Holy merpati. Spirit is not a dove, but it is represented as a dove. Dan Roh Kudus itu bukan burung merpati, Yep. tetapi dilambangkan burung merpati. How many of you have seen a dove before? Pernah lihat burung merpati? How many wings it has? Berapa sayap dia miliki? 4 or 3? 2 atau 3? Hello?
Two. Okay. Now, thou has in a right wing it has 9 major feathers. Jadi burung merpati itu punya 2 sayap. Sayapnya yang kanan punya 9 lembar apa? Nine major feathers in the right wing. Ya, 9 bulu ya. In the left wing it has 9 major feathers. Dan yang sebelah kiri juga punya 9. It has a tail, right? Ada buntutnya kan? It has 5 major feathers in the tail. Ada 5 bulu di belakang ekornya. You know, the 9 major feathers represents the 9 gifts of the Holy Spirit. 9 bulu yang sebelah kanan itu gambaran karunia daripada Roh Kudus. Hello. Halo. And the 9 major feathers in the left represent the 9 fruits of the Holy Spirit. 9 bulu sayap yang sebelah kiri itu menggambarkan 9 buah Roh Kudus. And the 5 major feathers represent the 5 callings of the Holy Spirit. 5 yaitu yang di ekornya itu adalah 5 jawatan. Apostle, prophet, evangelist, teacher, pastor. 5 jawatan itu adalah rasul, nabi, gembala, penginjil, dan guru. And the 2 legs represent the New Testament and Old Testament of the Bible. Jadi 2 kakinya ini adalah gambaran perjanjian lama dan perjanjian baru. Come on, everyone lift your right hand. Say 9 gifts of the Holy Spirit. Katakan 9 karunia Come roh. on, do it like this. 9 Come on, karunia left roh. hand. 9 fruits of the Holy Spirit. 9 buah roh. 5 callings. 5 panggilan. The moment you receive Holy Spirit, Saat ketika kau menerima Roh Kudus, Holy Spirit will come with a full package. dan Roh Kudus itu akan datang dengan paket yang full. Seluruhnya diberikan karunia, buah, dan juga 5 jawatan. Amen. Hallelujah. Amin. Haleluya. That's the reason the Bible says there is a treasure inside of this earthen vessel. Oleh karena itu Alkitab berkata, ada harta yang tersembunyi yang ada di dalam tubuhmu ini, yang tersembunyi di dalam tubuhmu ini. All the gifts, all the Holy Spirit, everything we need, all the power, all the authority over the enemy, God has given us already. Seluruh otoritas dan juga kuasanya untuk mengatasi si jahat itu, daripada itu semuanya telah diberikan kepada kita. The moment you know the truth, Saat ketika kau tahu it kebenaran, has set you free already. kebenaran itu telah memerdekakan. Amen. Amin. God has given us everything to dominate that devil in this world. Bahwa Tuhan telah memberikan semuanya untuk untuk menguasainya. But as a believers, we don't know who we are, what is our authority, what is our power. Tapi sebagai orang percaya, kadang-kadang kita tidak tahu kuasa apa dan otoritas apa yang kita miliki. Amen. Are you with me? Amin. Apakah masih Today I bersama want to dengan saya? encourage everyone. Oleh karena itu saya dorong setiap orang You and Christ are one in this world. bahwa engkau dan Kristus itu adalah satu. You know, every morning devil comes to torment you. Nah, setiap pagi itu si iblis si jelek The itu moment he sees you, untuk siksa engkau. Ketika dia lihat the engkau, moment he sees you, he want to run away. ya sebenarnya You know why? ketika dia melihat engkau dia melari. You know why he thinks why Jesus is here? Kenapa? Yang dia lihat itu Yesus yang ada di dalam diri. Hello. Amin. But he will be observing carefully Tapi dia tunggu terus observasi. because of our negative words and our Oleh karena behavior. kata-kata negatif kita atau sikap kita yang buruk, He will realize that you're not Jesus, you're just a human being, and he'll come and he'll hug you. terus dia menyadari, dia bukan Yesus, tapi dia manusia biasa. Hello. Halo, Are you with me? apakah masih bersama dengan I saya? know you have got already what Holy Spirit has kept in my mind. Jadi ini yang Roh Kudus ingatkan saya. I'm also a Bible teacher. I can see the faces. Ya, saya juga guru Alkitab ya. Saya bisa lihat wajah-wajahnya. Somebody are bored. Somebody are bored. Ada yang bosen wajahnya. Kapan selesainya ini? Amen. Amin. Already the moment you know the truth, Ya, tapi ketika kau tahu truth has set you free already. kebenaran itu telah memerdekakan kau. Amen. Amen. Come on, everyone, open your mouth and say, Semua orang berkata,
Close your eyes and open your mouth and say, dan berkata, by faith, lewat iman, thank you, Jesus. katakan ya, ulangi, terima Thank you for kasih. everything in my life. Terima kasih buat semuanya dalam Thank you hidup. for the healing, Lord. Terima kasih buat kesembuhan. Thank you for the money in my life. Terima kasih buat uang yang di dalam hidup. Come on, keep praying, keep praying. Terus berdoa, terus berdoa. Oh, let us welcome Holy Spirit in this place. Mari kita undang Roh Kudus di tempat ini. Let the work of the Holy Spirit be done in this place. If Biarlah pekerjaan daripada Roh Kudus terjadi di you want tempat to ini. stand up, you can stand up on your feet. Engkau bisa bangkit berdiri. If you want to Haleluya. sit down, you can sit down. Kalau mau duduk, boleh duduk, tetap duduk. Oh, rebashikere Let us all lift your hands and keep angkat praying. tanganmu dan terus berdoa. Ask Him, Holy Spirit, talk to me. Dan minta Roh Kudus berbicara kepadaku. Holy Spirit, talk to me, Holy Roh Spirit. Kudus berbicaralah kepadaku. Oh, God has given me a special grace of healing. Bahwa Tuhan telah memberikan anugerahnya yang khusus buat saya adalah karunia kesembuhan. Oh, Rabasheke. Holy Spirit. Oh, Rebashakalaman. Holy Spirit. Roh Kudus, Roh Kudus. We welcome you in this place. Kami undang kau di tempat ini. Come on, everyone, keep praying in spirit. Terus berdoa, terus berdoa. Ask Holy Spirit to do something. Minta Roh Kudus untuk melakukan sesuatu. Him to touch you right now. Minta Dia untuk menjamah kau sekarang. Ask Him to fill you right now. Minta Dia untuk memenuhi kau sekarang. Come on, keep asking, keep asking. Terus minta kepada Roh Kudus. Holy Spirit. Roh Kudus. Roh Kudus. Holy Spirit. Roh Kudus. Thank you, Holy Spirit. Thank you. Terima kasih Roh Kudus. Keep praying, keep praying. Terus berdoa. Holy Spirit, thank you, Holy Spirit. Terima kasih Roh Kudus. Nirabashakalamanda. Oh, ya Bapa pada labashiri. Oh, ya namasikere basatu. Oh, ya baralaba namasatu. Roh Tuhan sedang bergerak di tempat ini. Ya nanamasatu. Ya namasere. Oh, ya namasakalamando rebashiri.
by my name. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Setiap pekerjaan keluarga kami katakan di dalam bebas, keluar, bebas, Thank you, Jesus. Terima kasih Yesus. Thank you, Holy Spirit God. Terima kasih Roh Tuhan. Thank you for the wonderful time. Terima kasih waktu yang luar Thank you biasa. for your wonderful presence. Terima kasih buat hadiratmu. You have spoken to your people, Lord. Kau sudah berbicara kepada umat. Oh, I see the coming days. Aku melihat pada Many hari-hari testimonies are coming. dan banyak lagi Many kesaksian akan testimonies are datang. coming. Dan banyak kesaksian akan Many datang. testimonies are coming. Banyak kesaksian. Receive it in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. Lord, we bless this ministry, Lord. Berkati pelayanan ini. I see many times people leaving this ministry. Dan aku lihat yaitu orang-orang meninggalkan pelayanan. As I pray, I also see Dan di dalam doa saya the same thing what I told, that thing happened in North Asia, one church. The same trouble this church is also facing. Nah, hal yang sama juga sedang dihadapi oleh tidak apapun. But I see the Spirit of God says, Tapi saya dikatakan oleh nothing will happen. tidak ada yang terjadi. Things will be changed. Hal itu akan berubah. The situation God is going to change. Hal itu Tuhan akan berubah. The one who said, who is against you, Orang yang melawan engkau he is going to come into the presence of God. dan dia akan datang ke dalam hadirat Tuhan. He will come and kneel down in the presence of Dan God. dia akan datang berlutut di Do hadapan not Tuhan. worry about anything. Jangan khawatir apapun. This is my place. This is my ministry. Ini adalah pelayananku, ini adalah tempatku. Itu kata Roh Kudus. Thank you, Jesus. Makasih Yesus. Lord, we bless this ministry, Lord. Kami berkati pelayanan. Every single person in this ministry. Setiap pribadi di tempat ini. As a man of God, I prophesy. Sebagai hamba Tuhan yang berdoa. Let them be blessed. Biarlah mereka diberkati. In Jesus' name I pray. Dalam nama Yesus. Amen. Amin. Ya, terima kasih buat pelayanan Pastor Timothy dan Ibu Filia.